Weruh. Ais, béh, nyidang ké ngangkut. Nyanan niki. Yén lung stopbreaker saya nyén tanggung jawab? Cuma tiang tanggung jawab, Beli. Ya, nak lu tanggung jawab, baru ke bang. Kéké ngemus. Nak muani sing kanggo? Nak muani sing kanggo. Oh, sing kanggo. Bencong ya. Ibi kada tepuk kali bencong. Tiang héran kén guminé jani di Bali. Penyanyi-penyanyi beliu di Bali jani. Mantek dadong tiang belajar magending gimana. Ambil nyakan. I kaki mula canging, kéto gendingané dadong. I dadong mula sentul. Ah, kaintip beli dia. Nak ngudiang dadong magending dong, nak kéné jamané jani. Apa né ngranang pang nyak luung? Magending jak makejang. Pang nyak liang bayuné. Do jeg magaé dén. Masih mati sing bekel empukan. Kita hidup harus pakai peraturan hidup. Sing dadi ngulah-ngulah hidup. Yén cara tiang peraturan hidup lén. Makan ajam, meju ajam, manus ajam, kayeh ajam. Sing dadi ngulah hidup jeg melali-melali duén. Mapunyan, mapunyan-punyan duén. Salah. Salah. Harus makejang pang misi. Nak igisang dik ngubuk Indonesia. Eh, Yan, Yan, igisang dik. Mara aluh ngetok jeg kami langsung lali-lali. Ding, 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 ding. Igisang. Yén bo igis-igis nak lung, yén bas keras jelék. Jumah wajah somai igisang beli. Yén kerasang engkén, aduh sakit. Patuh kasar kaplakin igisang lu plak, ben pok beli. Kaplak orang kata, aduh sakit nih. Mereden beli. Né bolikan iraga né berpikir raga hidup kar kénkén guminé ben mani. Né ben mani buka kenahang uling jani. Ben puan kar kénkén. Oh, mani pasti raga ngelah rejeki. Yé, tau-tau tarutuk tila mesti amonéan. Ngantiang ben mani. Jatin guminé wah-wahi né. Peteng lemah, peteng lemah, peteng lemah, wah-wahi guminé. Tapi perhitungan raga ben mani kar kéné. Pakerengan yén nunas ica kan pasti lakar maan pica. Né mengula nyama besik I Pétruk, bah, hitungané sero renyep dén. Sing nyak cara raga bebas. Sing mikir empukan. Naka kénkén, naka kénkén, yang penting iraga harus wawas diri. Coba dong. Lamun suba gayung camplung dija celebang wamontoan. Eh, Lar. Bang mereren sekan gong alit hunian. Bang, bang, bang. Cai ngomong sekan gong megambel antara suara manusia dengan ilustrasi bersamaan. Yang mana dolar, yang mana gong. Gong. Nah. Bisa-bisa gong itu dibilang di dolar. Nah. Ya, bisa gong itu dolar, dolar itu i gong. Gong. Gong dolar tadi. Munyin. Dingeh ci munyin cang, eh? Ih, ratu getar munyin ci, ya. Mirip ida dané atau masyarakat tidak bisa seperti Anda, saya heran. Perlu sekali-sekali hidup iraga harus heran. Tawang ci munyin cang, eh? Jangih. Heeh. Persis cara kedis titiran. Hah? Ngetengkung munyin cang, eh. Woi, kedis titiran. Ah, tumitisan cang, tumitisan titiran. Ci pang ngerti, dija hidup titiran to. Nah, dija hidup né to. Di puri. Maman tawang ci. Apa makananné? Godem mesero ping 11. Mimih. Godemé mesero ping 11. Ping 11. Bekata mapan uli makanan suba mesero ping 11, men, oh, munyin to munyi alus. Oh. Ngengkuk 11. Mimih amat moalné to, toh. Bajang-bajangé kedis éngél nolih arep menék. Bana, munyin kedisé. Kedisé ngengkuk ping 11. Kénkén, kénkén munyin itu. Kuar, ketegu. Angkuk, angkuk, angkuk. Kéné bajang-bajang jalan, ija kedisé to. Ah, sing ada suéca raga babar nang pinda kan. Ah. Lén tumitisan titiran. Ciman kedék dén, nyak tainé matumpuk, to madan Sri Tumpuk. Da magaé-gaé. Payu makan. Makan, da magaé-magaé. Payu makan. Payu makan, Tain titirané amah. Hei, né mara jelema lengeh. Maksud to nanti kéngkén? Iya, payu makan kan nganggeh malu. Nganggeh. Aduh, yén cai lén. Munyin ci bésér. Kéngkén cara puh. Nawang ci puh? Ané kedis puh to. Ané kliak-kliuk di bun to. Oh, di bet-bet. Asal ada nak ramé kling, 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 kling. Nah, munyin iyané di siungé. Wéh, wéh. Yén munyin cang lén keluar ke degung angguk, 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 angguk. Yén ada nak bajang liwat, bengong, ningong, dija ja kedis titirané mamunyi ping 11. Keluar nengkung, angkuk, angkuk, angkuk. Kipak, kipuk, sungangat, sungéngét, ngalinang dija ningong munyin kedis titiran. Teka sen bémo, nguang, nguang, katengkung, angkuk, angkuk, kuk, kapuak, kata. Karena bahayanya ningong munyin titiran, nyawa orang tuh melayang. Yén cang orang cai, cang kedis puh, sing bani kena ramé. Cang matakon kén cai, kedis puh itu kan ciptaan Tuhan. Cang cai ciptaan Tuhan. Cai berarti berani menghina ciptaan Tuhan, berani menghina pada Tuhan. Waktu makejang misi Tuhan né. Hidup kita tergantung sama Tuhan. Ida Sang Hyang Widi. Wasa. Wasa. Nah. Berarti raga harus hati-hati biar cicing tepuk sing dadi kamblangin. Sing dadi. Berarti raga ngamblangin Tuhan. Bener. Nah, yén kéto kan jeg luung guminé, sing ada gumi miagan. Nah, tuh. Né bakat Tanjung di balé nak Tuhan ya. Nah, ngerti. Bagus, bagus. Ngerti, ngerti, tuh. Cang. Asal ajak nutur pasti ngerti. Bener. Makanya diajak nutur, raga memberikan satu imbauan kepada cai, gitu. Nah, kalau cai bani menghina cang kedis puh, memang kedis puh to nak sing bani kena ramé. Béh ratu makanané, selo berek. Ah, sumati. Sumati, anu, jelati-jelati ané di tanah-tanah to. Begitu, tawang ci kawigunané. Apa kawigunané? Itu seperti lilin sebenarnya kedis puh to. Ngamah ibana. Menyala, menyinari orang banyak. Memberikan satu keterangan tapi membunuh diri sendiri. Ikutilah seperti kedis puh. Bukan seperti kedis titiran. Kuang, teguk, angguk, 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 angguk. Ada bén jiwa sosialnya to, teman. Apa jiwa sosial? Memberikan satu bantuan kesehatan bagi ibu-ibu yang sakit. Dia pasti butuh gizi. Taluh puh to. Heeh. Jadi kan ada dagang taluh puh. Ya. Dagang taluh puh kan muani. Heeh. Nah, bagi ibu-ibu yang yang sakit, itu butuh gizi. Iya. Nah, keberatan dagang puh, nak taluh puh ya. Tungkul gizi nu butuhné kéné dagang. Nyala bisa gizi nu dori. Kayaknya, kayaknya gitu. Dia aja-aja ngomong. Nyén aja-aja ngomong. Men ci, tadi butuh. Dia aja ngomong kéto. Cai nak berbicara di hadapan publik hati-hati to. Saya berbicara dengan reformasi zaman keterbukaan apa adanya, tapi Anda yang salah mengerti. Adi, jangan lagi salah mengerti. Jangan diartikan satu kalimat. Kalimat yang satu dengan yang lain kita kaitkan agar menjadi manis didengar orang. Kalau satu dikatakan butuh, memang jelek. Jijik rasanya. Di depan orang banyak, "Ayo butuh," jijik. Kalau berduaan, oke, oke. Ikut, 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 ikut. Meletus gitu. Tenang, butuh gizi, memerlukan, misalnya itu. Oh, gitu ada. Iya. Doh, makanya belajar bahasa, nak. Cang bahasa Indonesia sing bisa. Nah, ngawak to ngomong, bener. Paling bahasa Inggris sing bisa, cang. Sing ngerti ya. Bali. Hah? Apalagi akan menjelangnya pesta kesenian, banyak tamu-tamu ingin menikmati itu. Belajar bahasa. Bagi Anda itu tidak terlambat, tidak ada terlambat, kata terlambat zaman sekarang. Masih bisa. Kéngkén, dasar bahasa Bali. Kéngkén cara. Da kéweh, da bén kuliah. Oh. Kencang kan belajar lisan. Dari Bali ke Indonesia, E dirubah menjadi A. Gampang. Oh, Bali né to. Oh, E to dirubah. Jadi A. Oh. Celana, celana. Oh, bina bedik-bedik gitu. Makanya repot. Ngerti, dah ngerti? Sepeda ya. Sepéda. Kan santai toh. Oh, bin abedik, abedik. Bin abedik saja. Ané dori-dori to. Ané dori, manono. Malah sing nyak melajah uling pidan. Kaper. Kapar. Jadi kan ada dagang nasi. Béné kaper. "Bu, Bu, saya beli nasinya." "Bé kapar." Oh, bin abedik-abedik dori to kan. "Bu, Bu, saya makan kapar." Amongkén gedén kapar to. Kapar to ané ngabang-ngabang ada gelas, piring to kapar adané. Mara kaper, kapar. Men, oh, né ganti ji. Bener. Bener, yén pipi yang kéto? Pipa. Awas, awas, pipanya gancang legu. Oh, sing, sing, sing tadi to kéto.